Hello, friend. Pini puthot nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke Amrit Brikhya Andolan 2024 laso certificate abang kosonsi ka-download nangjima. Laso process nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo, kedamtang ahut sitame nanglitum laso YouTube channel along thek pon long-etpo tahai lo. Je kosonsi ka-download nangjima pu laso aphuthak neli nanglitum aphan nangpaklang pon iklo. Lapen halaso ahut nini nithom pen aphi comment neli langdamlo je certificate abang download no dakpo. Lasi pini puthot nanglitum aphan nangvanpi thu iklo je kosonsi ka-download nangjima Amrit Brikhya Andolan laso a-certificate abang. Lapen ka-download le atum non anta do tahai lang, lasi download le lang pulote prapjin pen nanglitum download iknon. Lapen a-date abangke government ahin pen pi pon ave, non nini nithom pen lote puthot close pon thu ikpo, lasi prapjin pen nanglitum download iknon. Tangte neli sitame nanglitum aphan pathek pen nangthan pachini pon ikpo je kosonsi ka-download pon nangjima. Lapen nanglitum laso YouTube channel subscribe lang pulote nanglitum subscribe iknon, lapen like isi pi iknon, video sitame nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat sitame plang iknang lapen pachini iknang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang je kosonsi Amrit Brikhya Andolan 2024 laso certificate abang ka-download pon nangjima, laso aphuthak lang pon lonang. Three, two, one. Tangte non pathek pen chethan pon lonang kosonsi Amrit Brikhya Andolan a-certificate labangke ka-download pon nangjima, laso process lang pon lonang. Kechengsi nanglitum a-mobile along sitame Chrome browser do-i, halaso browser open iklo pulote nanglitum athengno sitame lason arjan nangcheklang ikpo, lapen nanglitum laso video langdet pen prapjin pen nanglitum download ikphit non, kali pulote labangke nini nithom pen lote ka-downloadji a-process labangke puthot ingkir pon thu chekpo mate close pon ikdetpo. Lasi prapjin pen nanglitum download pon iknon. Lasi lasonlo, Chrome browser do pulote nanglitum Chrome browser pen, Chrome browser apps nanglitum ingpu iknon. Ingpu ikdet pen nanglitum athengno sitame lason arjan dak nangcheklang ikji. Lapen nanglitum search or type URL pu theklongji. Laso adim nanglitum ber iknon, dak tok iknon, Amrit Brikhya Andolan 2024 pu tok iknon. Tokdet pen aphi nanglitum dak automatic dak tok pon iklo, direct search pon ikphit non. Search iklo pulote Google along nanglitum thek pon long ikpo Amrit Brikhya Andolan. Lapen nanglitum dak theklongji, la first mate kechengsi nanglitum dak thek pon long ikji lason aba.assam.gov lason theklongji, lapen dak Amrit Brikhya Andolan pu lason ketok theklongji, laso adim nanglitum ber iknon. Laso adim ber pon ikdetlo pulote nanglitum aba.assam.gov.in laso official website mate Amrit Brikhya Andolan official website dak chingpu pon ikpo. Lapen chingpu pon ikdet kosonsi ka-login nangji lapen kosonsi download nangjima, laso process tame nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Lapen non la loading pon iklo, lapen loading pon ikdet pen nanglitum dak thek pon longpo Amrit Brikhya Andolan 2024 official website dak chingpu pon iklo. Lapen aphrang phrang ta dak kedamtang atum labangke chini pon ikpo a-process labangke. Lapen non puthot kedam nangji certificate ka-downloadji aphan nanglitum la three line theklongji. Laso adim nanglitum ber iknangpo, la three line along ber pon ikdet pen aphi nanglitum dak pen pina an option abang long pon ikji. SOP lapen information, download APK, lapen dak login, lapen renewal registration, new registration, la hini new renewal registration lapen new registration, laso option abang dak do sitame non nanglitum renewal ta longlelo lapen new registration ta longlelo. Lasi nanglitum koson ma pulo tangte nanglitum la login pu adim daksi ber pon iknangpo. Login along ber pon ikdet pen aphi puthot dak loading pon ikpo, laso ka-loading ingsek nanglitum laso YouTube channel jongsi subscribe ri lang pulote nanglitum subscribe iknon. Lapen videos tame nanglitum share pon iknon. Lapen non dak loading ikpo. Loading det pen aphi koson ma keklem pon nangji laso process tame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen totally dak loading complete plelang. Lapen loading dak asapso neli video abang skip pon ikdetpo. Lapen ladak successful dak loading pon iklo, lapen loading pon ikdet pen aphi nanglitum dak theklongji. Login to your account, kechengsi nanglitum Amrit Brikhya a-mobile, diya ektha Amrit Brikhya Andolan along registration dun a-mobile number dak ber nangpo. Lapen dak mobile number berdet pen aphi nanglitum OTP pen le login pon ta chok, kali pulote nanglitum kecheng aphrang registration ahut nanglitum hadak registration a-number longji, halaso number pen le nanglitum login pon sitame chok ikji. Lasi jongsi OTP ave lapen registration mobile, registration a-number do pulote nanglitum la OTP pu adim registration number ber iknon. Lapen nanglitum direct login pi ta chok. Jongsi registration number ave pulote nanglitum dak la ber nangpo, click here to get one time password OTP, laso adim nanglitum ber ik nangpo. Dak mobile number ber pon ikdet pen aphi. Lapen neli sitame dak mobile number lapen OTP kali pulote neli sitame registration number ber pon ikpo lapen login det pen aphi nanglitum aphan nangpeklang pon thu ikpo. Neli sitame dak mobile number lapen neli along do registration number amatsi neli dak OTP abang ber pon ik-edetlo. Nanglitum sitame mobile number ber pon ikdet pen jongsi registration number ave pulote nanglitum amo sitame neli nangthan iklo. Click here to get one time password pu laso adim ber iklo pulote OTP nangle ikpo, laso OTP abang nanglitum fill up pon nangpo. Lapen registration a-number si do pulote nanglitum mobile number lapen registration number ber pen nanglitum login pon ik phit ta melo. Neli sitame dak login pon ikpo. Lapen login pon ikdet pen aphi puthot dak page abang chi loading ikpo. Lapen neli nangthan pachini pon ikpo. Lapen loading ikdet pen aphi puthot nanglitum dak home page vang ikpo, nanglitum dak thek pon long ikji, neli nangpeklang pon ikpo. Lapen nanglitum dak registration number lapen kopi category ma SHG amen, category labang ke SHG lo, mate self help group apharman si neli dak download pi iklo. Lapen SHG amen dopo, lapen full name, lapen mobile number, father, mother, spouse name dopo, age dopo, address dopo, lapen lason thakthak dak identity card kopisi kepidun ma lata nanglitum thek pon long ikpo. Lapen ka-downloadji aphan nanglitum theklongji. Lapu ar-e anat langlote dak download plantation certificate pu doji, laso adim nanglitum ber ik nangpo. Laso adim ber iklo pulote dak automatic chi download ikpo, lason pop up vangpo, nanglitum download pu adim ber iknon, la downloading file along. Lapen download det pen aphi neli nanglitum aphan nangpeklang pon ikpo. Lapen dak download abang successful lo, download successful pen det kosonsi nanglitum download tang laso certificate ba kosonsi kangpuji ma pulote nanglitum Chrome browser pensi dam pulote la three dot theklongji. La three dot adim nanglitum ber iknon. Three dot adim ber pon ikdet pen scroll up mo nanglitum athak doi ponnon, lapen nanglitum dak download pu option long pon ikji. La download pu adim nanglitum ber iknon. Download pu adim ber iklote dak ka-download tang neli dak already do iklo, ka-download tang, lapen nanglitum sitame dak theklongpo, ka-download kolo abangsi nanglitum ka-download ma. Lapen neli non dak open pon ikpo certificate abang ke. Lapen nanglitum dak screen along thek pon long ikpo certificate, neli dak neli blur bi pon ikkoklo. Lasi nanglitum ta lason thakthak joike pen nanglitum prapjin pen laso certificate abang download pon ik me. Lasi prapjin pen nanglitum ko-an ma keprap la-ansi kemelo download pachatsi. Kali pulote non neli nithom labang ke vetlo, lapen det pulote nanglitum certificate ta download longledetpo. Lasi lason la process labang ke nanglitum laso video kelang pen sitame asap sovet sitame thek ikpo pusi ning theponlo. Lapen nanglitum laso video ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang. Lapen certificate jongsi download thekthe pulote neliphan nang-birta iknon, neli nanglitum aphan nang download pi ikpo. Lasi pini a-video along abang la-an ingtonnang, dumi thakmi kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your